êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đung săm blŭ Êđê Mdrak News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, snăn hruê anei si ngă pôlis Yuăn klin, knŭk kna Yuăn klin ăt dôk ngă jhat, ăt dôk mă kơ djuê ana Đêga drei msĕ snăn. Snăn yơh si ngă dôk lač kơ gơ̆ pơrat msĕ si ñu pia hruê mtuh phao, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, msĕ snăn hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Snăn yơh, anei hlei pô anăn jing anăn gơ̆ Y Bler Êban, ƀuôn Tah, xã Ia Drơng, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Pôlis Yuăn klin mă gơ̆ hlăm hruê 20, leh ba ti huyện iêu êmuh ngă jhat kơ gơ̆, leh anăn sa hruê truh tlam ñu ba wĭt, msĕ snăn, snăn dôk ngă jhat dôk iêu êmuh ti đồn công an huyện Cư M'gar. Snăn yơh, bi mplĕ kđi lač kơ gơ̆ jing pơrat, kyua gơ̆ đăo Aê Diê ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh drei ƀuh bruă knŭk kna Yuăn klin mdưm plĕ klei soh. Čiăng bi dưi krư̆, čiăng bi dưi đăl, čiăng bi dưi ngă jhat. Msĕ snăn. Ih kâo jih jang phung drei lông ksiêm lăng, djŏ mơh hĕ klei anăn. Pơrat hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Hŏng anei hdơ̆m ñu đuĕ nao jing thŭn tal dua leh. Êbeh sa thŭn leh ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, mtuôp mƀlir klei soh, drei ƀuh amâo mâo klei djŏ sa tŭt mta ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh msĕ si kơ Y Bler Êban anei, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, nao êmuh anei, nao mă anei, nao ngă jhat anei, pôlis Êđê drei mơh ñu brei. Anăn pôlis anei, anăn ñu lĕ jing Y Biêt, Ama Hmưn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă, amâo mdhê ôh anak Đêga jih jang drei, klei duê drei. Mă gŭ gă, mơ̆ng anôk ñu mă, mơ̆ng phŭn lê, leh mjing kơ grăn gă, lŏ koh phŭn lê, mă dăng Êđê, djiê dăng Êđê. Snăn yơh hruê anei, ñu mă Y Biêt leh anăn Ama Hmưn anei, nao ngă jhat msĕ si kơ Y Bler Êban, ti ƀuôn Tah, xã Ia Drơng, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Plĕ kđi kơ gơ̆ jing khủng bố Yuăn lač ih ƀuh yơh. Ya mčih mčuh khủng bố 11 tháng 6. Hruê anei ăt dôk khủng bố mơh, ih mĭn lăng. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn tơdah sĭt hŏng klei ñu pia pơrat khủng bố Y Bler Êban ñu ba wĭt mơh, ñu ba wĭt ôh. Anăn yơh ñu ngă msĕ si snăn. Ñu čiăng lăm lui hĕ klei đăo gơ̆ leh ya bruă msĕ gơ̆ mơ̆ng êrô êbat aguah tlam. Jưh mdei yơh. Snăn ñu čiăng. Ƀiădah bi drei đăo Aê Diê, drei ƀuh djŏ đăo. Ñu pia čiăng dlưh Yuăn ôh. Đăo čiăng bi mdjiê bi rai Yuăn ôh, drei đăo kơ klei doh jăk, đăo kơ klei gŭm guôp, đăo kơ klei luă gưt, đăo čiăng bi thâo hdră bhiăn klei hdĭp, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn Yuăn klin drei ƀuh leh. Si ngă, phung đăo, snăn hlei đăo Tin Lành Đấng Christ, đăo khuăl êngiê jăn, ñu amâo brei đăo ôh, ñu ăl snăk. Si ñu lač. Snăn ñu lač, diih kâo drei thâo leh. Vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự. Ih ƀuh yơh, anăn jing tội phá hoại chính sách đoàn kết, drei ƀuh. Amâo djŏ ôh mtam yơh. Mrô sa. Mrô dua, si ngă ñu lač. Vi phạm vào điều 331, lợi dụng tự do dân chủ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu mă ih, ñu mời ih, ñu ngă jhat kơ ih. Leh anăn, ih mă giấy mời ñu. Ih mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ih čih báo cáo ñu lač vu khống ñu. Ih ƀuh yơh. Thậm chí, drei ƀuh lu găp djuê êpul drei. Ƀuôn Sŭt Mđưng, ƀuôn Sŭt Hluôt. Ñu đŭ 4 triệu. Digơ̆ hưn hŏng Liên Hiệp Quốc ñu lač vu khống ñu. Leh anăn yơh dŏ ih mâo msĕ nai blang êdeh hŏng đa ih, ñu mă hĕ êdeh ih. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn, djŏ mơh hă. Đŭ prăk, amâo mâo prăk mă êdeh hŏng đa dih, 4 triệu. Boh nik ñu čiăng mă êdeh dih ñu amâo brei lŏ đuĕ hiu ôh. Nao pưk nao hma ôh, đa ih čhưn dhing ƀuôn anei ƀuôn anăn ñu amâo brei ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drei ƀuh sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga, Yuăn klin ktư̆ juă. Pirate khủng bố 100 čô ñu lač, tơdah khủng bố ñu mă leh. Hruê anei lŏ cáo buộc Y Bler Êban anei, ăt khủng bố mơh. Ih ƀuh yơh, anăn drei ƀuh amâo mâo klei djŏ. Snăn kâo tuôm lač lu blư̆. Snăn yơh drei ƀuh leh tuh phao hruê 11 mlan 6. Yuăn klin kơ lač khủng bố, Mi Prăng arăng amâo lač ôh mtam, kâo lač leh hruê 22 mlan 6. Anăn chính Trung tướng Phạm Ngọc Việt ti čar Mi dih. Ih ƀuh yơh, si ngă arăng ñu pia aduôn aê Liên Hiệp Quốc ti New York hngah yơh. Ƀu djŏ ôh, Mi hngah yơh. Si ih thâo cáo buộc, rõ ràng krei, djŏ klă sĭt krei, amâo djŏ ôh, amâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh, leh anăn huĭ amâo nik ôh ti New York. Snăn ti anôk đại sứ Mi Mark Knopfler ti Việt Nam lač, dŏ anei kăn djŏ khủng bố leh, dŏ kơ kmeo, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh sa mta klei Yuăn klin amâo mâo kpă, amâo mâo klă. Snăn ñu pia tơdah khủng bố, msĕ ngày 16, ngày 11 tháng 6 anăn, djŏ leh. Tơdah ñu lač khủng bố, ƀiădah Mi lač amâo djŏ. Mông anăn mơh ñu mă gơ̆, mông anăn ñu cáo buộc gơ̆ leh anôk tuh phao anăn mơh, djŏ yơh năng ai ñu. Ih ƀuh yơh, ƀiădah Mi lač amâo djŏ ôh, dua djuê ana. Bi anei truh kơ ngày 20, mă gơ̆. Y Bler Êban anei. Ti ƀuôn Tah, xã Ea Drơng, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk ñu djŏ mơh. Snăn drei ƀuh kah kông knông dlê. Snăn mơh ñu mă ti Mdrak dih. Sa ƀuôn Bik, leh anăn sa ƀuôn Čuah. Ih ƀuh yơh, dua boh ƀuôn ñu mă sa păn čô. Snăn kơ klei ñu mă anei, ñu lač khủng bố mơh. Mùng 1 tháng 9 ñu mă, mùng 4 tháng 9 ñu ba wĭt. Ƀuh yơh, ñu mă, ñu ngă jhat kơ digơ̆. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh, tơdah djŏ khủng bố sĭt nik ñu amâo lŏ lui ôh. Amâo djŏ ôh, hruê kăn djŏ, mông kăn djŏ leh. Snăn yơh drei ƀuh Yuăn klin lač, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót. Ih ƀuh yơh. Ñu lač mơh đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, ti anôk đúng, sai hoàn toàn hết. Anăn Y Thiệu lač, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Dŏ anei chính xác êdi yơh. Nói một đường làm một nẻo, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih dlăng nik, thời chiến tranh Việt Nam, ñu blah Prăng blah Mi si ngă, ñu đổi lấy vũ khí, ñu čhĭ biển đảo, ñu čhĭ miền Bắc dih. Tơdah Mi wĭt ti miền Nam Việt Nam, kâo dôk miền Nam Việt Nam, yang Hồ Chí Minh lač. Brei Phạm Văn Đồng čhĭ lăn, čhĭ biển đảo Trường Sa Hoàng Sa, ký hră đàng hoàng, mâo công hạn đàng hoàng. Ih ƀuh yơh, cuối cùng si ngă, hruê anei theo đường biển 1982, 15 hải lý, gần 20 cây, dơ̆ng mơ̆ng đất liền đuĕ nao pơ êa ksĭ, lăn biển đảo Việt Nam ñu lač. Ih ƀuh yơh, chủ quyền Việt Nam, ñu amâo lŏ tĭng ôh ñu čhĭ đổi lấy vũ khí năm 68, leh wăt ling kahan Khač ƀơi anăn, tuh êrah mčah klang bi blah tĭng kơ miền Nam. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo lŏ yap ôh mtam. Anăn jing blư̆ blĕč têč tar. Yuăn klin lač, msĕ si Y Thiệu lač, Yuăn Dhŭng Yuăn Dưr lač. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Snăn yơh hruê anei, drei ƀuh kơ adei Y Bler Êban anei, amâo mâo dŏ djŏ ôh. Leh anăn ñu amâo jhŏng nao ôh. Pôlis Êđê mơh ñu brei nao, hlei pôlis tinei Y Biêt ƀĭn yơh. Leh anăn Mah Mưn, nao ngă jhat nao mă, amâo mdê ôh, msĕ si drei ƀuh ti Mdrak. Hlei nao mă Y Thu Êban, 3 mông aguah nao mă digơ̆ sa păn čô. Djă kơ̆ng hĕ gơ̆ pă hruê leh ba wĭt yơh, ih ƀuh yơh. Lač gơ̆ khủng bố, ih ƀuh yơh. Khủng bố yang ai ñu anăn. Ih mĭn lah. Snăn mơh anei ăt khủng bố mơh ñu lač kơ gơ̆ tinei. Ih êmuh gơ̆ ya lŏ soh, ñu čăm ñu biêng yơh, ñu điều tra. Ñu čiăng bi ih ñăn ƀuh yơh, bi mâo klei soh. Leh anăn ñu srăng krư̆ ih sui thŭn. Amâodah rai war, msĕ si drei ƀuh leh phung 10 čô, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiădah jih jang klei si drei ƀuh. Hruê anei, găp anei jih pul lah, phung 10 čô, Amêrik đề nghị Việt Nam ba wĭt Y-Sôl kơ Amêrik kơ Mi, leh phung 100 čô kơ Mi mơh tlam hruê, kâo hmư̆ leh, ayŏng ti čar Mi hưn, ayŏng găp djuê, djŏ ayŏng kâo ôh. Phung 100 čô, Mi dôk lač kơ Yuăn klin, brei kơ Mi. Ih ƀuh yơh, si ngă brei kơ Mi. Anăn drei ka thâo ôh. Snăn yơh, Yuăn klin hruê anei. Ñu jing khủng bố, amâo djŏ drei ôh. Lăn drei jih, hma drei jih, pưk sang drei jih, drei ñu krư̆, ñu đăl, ñu bi mdjiê. Ya drei nao mnah ñu ti Hà Nội ti dih, mnah ti Dak Lak. Ară anei amâo lu ôh mnah, mnah jih anăn drei khăn khủng bố leh mơh. Quyền tự vệ chính đáng ñu pia ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang Jing hruê anei Amêrik dôk tui dlăng theo dõi quan tâm đặc biệt kơ Yuăn klin, kơ ya ngă kơ klei ktư̆ juă, kơ klei plah mă lăn ala djuê drei, kơ klei dôk bi mdjiê drei, hruê grăp hruê, mnĭt grăp mnĭt, mông grăp mông. Snăn yơh Yuăn klin dôk bi mdjiê, Amêrik gơ̆ kăn lŏ ñu pia yên tâm leh, snăn yơh Amêrik lač nanao leh. Leh Amêrik biện pháp chế tài số theo dõi quan tâm đặc biệt. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang kâo tuôm lač leh. Yuăn klin, tơdah amâo mjưh mdei ôh klei ktư̆ juă ngă jhat ƀai, mnah mdjiê drei, Yuăn klin amâo srăng mâo klei êngiê. Aduôn aê Liên Hiệp Quốc lač leh msĕ snăn. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei. Lŏ sĭt blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn yang bang čar Êđê.